Ndifunde eThadi apho ndenze khona i-animal health as idiploma yam. Iprogram ndiyijoyine ngo-2023 i-internship apho bendipleyiswe kwaThalita eQonce apho bendisebenza khona sincedisana namafama. Ndifunde into ezininzi kwiprogram ibikhona. Iprogram incedisa kakhulu i-students ukuzifundisa the entrepreneurial skills and also ukubacebisa ukuba yeyiphi na into abanongena kuyo as entrepreneurs in the agricultural industry. eBhayi besiyile iprogram besikuyo eBhayi ibisincedisa kwi-business management. Isincedise kakhulu ukuba sikwazi ukujonga izikills esinothi sizi-aplaye kwii-businesses zethu esithi singene kuzo. So iyancedisa kakhulu la program iBhayana eBhayi uku-equipa ii-interns so that zibe fit for the new roles abazothi bangene kuzo after i-internship. Ndiphanela ngoku kwaThalita. uThalita yikhampani that is very comprehensive edilishana namayeza emfuyo encedisa amafama also encedisa kwakhona ingeniso yamafama. Ukubakhuthaza ii-interns ezintsha ukubacebisa ukuba mababe flexible, babe teachable, so loo nto leyo izabancedisa kakhulu ukuba bayafunda izinto ezininzi.